Alhamdulillah dapat gue dikasih batu ini. Katanya sih cakep ini, batu mahal dari Kalimantan, Sulawesi, gue nggak tahu udah kemarin bilangnya lupa. Bro, Phil? Phil? Di sini, nih. Lu ngapa sih lu dok-dokan aja? Bis lu gelap. Ini lagi di senter terang. Lu ngapain? Gue dikasih batu sama temen gue, cakep nih dari Kalimantan katanya. Batu begini dibilang cakep. Lah emang cakep, emang lu punya? Lah, gue bukan sombong nih ya, kalau masalah batu. Cakepan batu gua sama itu. Yang mana? Nih. Ya elah batu kayak kulang kaling gitu udah banggain. Lu jangan bilang kayak kulang kaling. Ini batu kok digosok-gosok, kusut, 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 kusut. Dibuka. Tuh, ada orang jikir. Orang jikir? Lah. Wah, nggak percaya nih. Coba gue lihat. Ya lihat dah kalau lu nggak percaya. Tuh, kan? Lah kagak ada yang jikir. Lihat baik-baik bener. Coba lihat lagi. Gimana sih, Mbak? Kagak ada. Tuh. Mana? Ada nggak? Lu ada gak? Kagak ada itu. Ya berarti udah kelar jikirnya. Ya, tuh gue sangling pala lu nih. PA.